Tere. Rein, kas sulle meeldib Star Wars? Mulle väga meeldib Star Wars. Aga kas sa mäletad ühtegi head Star Warsi mängu? Arvan, on olnud, aga need on mul midagi vähele jäänud. Mingid Jedi Akadeemiad ja asjad, neid ma pole kunagi proovinud, aga ma kuulen, et midagi uut ja head on. Lähme vaatame ja siis otsustame. Järgmises ringis sa mängid Indiana Jonesi. Jah, põhimõtteliselt küll. Vaata, kui kole Mark Hamill välja näeb, kui see pseudo Mark Hamill. Aga mina olen... Kõik näevad natukene kuidagi... Vaat see on see, et graafik on väga ilus, on, aga just nad tegelased näevad kuidagi nüüdsed mannekeenid välja. Kuidagi on jah, et see mudeldamine just nägudes... Noh, vaat sa tead juba nagu neid tegelasi nii hästi, et, et tundub nagu veits võõras. Et... Veidi nüüdsed elutud. Aga see on just see, et kuna kõik muu graafine tase on nii kõrge, just. Siis see torkab silma veidika. Eriti hull muidugi on voice acting, sest et... Või noh, nagu selles mõttes, et... Noh, nagu näitame... Meid ei ole originaal näitaja. Jah, näitamine on okei, okay, aga lihtsalt see, need, kes järgi teevad neid hääli, et neid... Nice. Nii, nüüd on situatsioon, kus... See on see... Han Solo võitleb. Vader. Jaa. Ja arvestas, et, tegelikult Han Solo on üks leimimaid nagu neid heroesid siin, siis näed sa, kuidas võeti Darth Vader maha. Mul on tunne, et ta väga ei pingutanud. ta on ikkagi Luke'i isa ja ta soovis osanud... tegelikult head. No, ja tavaline Stormtrooper tapab su ära nüüd. Ei tapa. Heroedel on nüüd kõvasti rohkem energiat, et tegelikult kui Leia oleks elus, siis ta saaks meil visata nagu spetsida Heroede healthy. Et Heroedel muidu vaata see ei taastu, teistel Stormtrooperitel on endal kõige taastu. Okay. Ja vaata, mul on selle special nagu võimed on seal all paremal, nii. Et siis ma saan teha ühe siukse nagu sniperi shoti või siukse charge shoti ja siis saan joosta hästi kiiresti. Ja siis kaks sellel lihtsalt nagu siuke spray, aga need ei ole eriti mugav kasutada selle Han Solo puhul just siis. Okei. Okay. Aga räägi mulle korraks, et ma sain aru, et mingi game mode on, kus kõik ongi heroed, aga see ilmselgelt ei ole, sest sul on tavaliselt sadurid ka. Ei, siukest mode ei ole, kus ainult heroed on. Siin on okay. Kaks on et niimoodi, et noh, mõlemal pool on nagu kolm heroed, on ju, head ja halvad. Ja siis teised tüübid on, noh, või kui sa surma saad, siis oled see Stormtrooper. Aga... Ja mingi mode on, kus üks on hero ja siis teised kõik ajavad teda taga, et sa oled siis, kas oled Darth Vader ja siis kõik rebeli tüübid ajavad siin taga või oled Luke näiteks ja siis kõik Stormtrooperid ajavad siin taga. Et aga... Defeat the villains on siis, et peategi just nendest. Kas see matchab põhimõtteliselt läbi, kui pahade kõik heroed on tapetud? No sõltub kumb, vaata selle üleval näha, et kumb pool enne hea, ilma jääb kõikidest oma heroedest. Okei, okay. Ja kas sa oled ainus oma tiimist, kes elus on? Ja, okay. Ja. Ja mul on täpselt 1% elu, nii et... Tasuks peituda. No, ma... jaa. Aga sellest pole midagi, et ma ütlen siin kohe ära, et ma ei ole väga hea selles mängus, kuigi ma olen seda nagu üksjagu nüüd juba mänginud. Ma saan kogu aeg surma. Okay. Aga lähme hoopis teise mängu moodi, mis on siis puhas silmaelu, et ma olen X-Wingis. Aha, ja kõik... tiivad juba on laiali läinud, järelikult sa oled lahingus. Jaa, no ma saan vaadata, kas kokpitist või siis väljaspoolt, tegelikult väljast on ikka oluliselt mugavam. Aga see on tegelikult väga äge mood, et minu mõttes nad oleks võinud... see on lahe see vana hea Star Warsi see hääl, see tatti mulja tekki. Tead, see lendamise hääl, vaad see et see on tehtud ju mingist elevandikarjast või midagi siukest. Nüüd on natuke halvasti siin, vaata, ma olen veits kõige selle keskel. Boba Fetti laev oli see, nii? ja sa saad tegelikult, vaata, seal on need power-upid seal maailmas. Et sa võid põhimõtteliselt, kui sa leiad üles, siis sa saad nagu siukse hero-shipina ka lennata. Okei. Okay. Aga ma olen natuke halvasti siin praegu, ma kahtlustan. Sina oled tavaline sõdureks. Ma olen hetkel, jah. See ei ole mingi Luke Skywalkeri X-Wing. Ei, see on tõesti tavaline. No. Pole hullu. Tappis Darth Vader isiklikult. Aga vaat siin vaat ei, see... ei, see oli tavaline... See mis oli? Laev see oli? See on TIE Fighter. Tavaline TIE Fighter oli, ta oli kuidagi piklikum. Siis on see, Interceptor. Aha. Et siin on mõlemal pool on kaks laeva põhimõtteliselt, mida sa alguses valid. Okay. Ja siis vaat kui sa näed, noh paremal on kõikil laevadel on ka nagu kolm, aga noh juba võitsime ära. Et... Ma ei jõunud rääkida sellest, et ma mängisin eks selle betat ja mulle see laevade juhitavus ei meeldinud üldse. Aga nüüd hüppame juba tegelikult kolmandasse mängulaadi, mis on täiesti tavaline, aga ma tahtsin näed seda levelit, seda on kõige vähem näidatud, see on siis Forest Moon of Endor, et mis on väga ilus ja... Suht puine! Vaata, Evokid on ka, aga... aga Snitev kasutada human shieldedena. Ma olin suga nõus, mina mängisin ka betat ja mulle ka see juhitavus ei meeldinud, aga ma ei tea, kas nad on siin midagi teinud,
või ma lihtsalt ma tegin need tutorialid läbi ja kuidagi nagu see juhitavus ei häiri. Okei, see oli kuidagi just selline hästi tuim või siukest nagu mingit siukest gravitatsiooni või nagu inertsi taju ei olnud, lihtsalt oligi, et pöörasid kuhugi ja siis lennuk pööras sinna poole hetkil ja see oli kuidagi veidel. Ma ei tea, mul praegu nagu tundub, et on okei. Räägime siis just lennu yeah. seal. Aga nii, oota, nüüd... Aga sellest levelis peaks olema ka mingid teised tükid, jah? Ja on need speedereid, jah. Aga need on kuskil selline leveli äärtes peidus ja... Ja tegelikult võtta neid leveleid on mingi 12 tükki, et... Oh. Imperaator isiklikult. On vist umbes 12, et neljas erinevas laadis kõigis kolm levelit nagu, või noh, nagu setiga. Et, aga kohati on nagu natuke raske aru saada, et mis levelis sa täpselt oled või kus nagu mida oli. Et need levelid on nagu suured, aga samas nagu veits tühjad. Mm-hmm. Aga samas siin on nagu nii palju tüüpe, et sul on ikka väga raske nagu kohati ellu saada, jääda. Et sul on mingi 40. No. Suvaline... Nüüdke võsavõitleja siis tappis terve kurja impeeriumi juhi ära lihtsalt praegu, nii muusias. Umbes nii. Aga vaata, näed, et kuidas vaata, sellel ei ole nagu mingit punchi, et see peaks olema vaata selline suur asi, et teise leveli hero või noh, vastaste nagu hero on, on maha võetud. Aga... Veidike nii muusias tagab see kõik. Nii. Ja siin ka need, näiteks need speederid on ainukesed liiklusvahendid, mis ei ole nagu, siin tegelikult kõrval oli speeder, mis ei ole nende power-upidena, aga need on nagu siis füüsilised asjad maailmas, mis on veider. Sest muidu nagu kõik need lennukide asjad on okay, nagu, nagu power-upid. Jääd lihtsalt mingi kõige kemmile sa leiad. Ja. Noh, need samad, mis üle. Yeah, mõned neist on mingisugused lihtsalt turretid ja sul mingi väike robot kaaslane või siis oled Darth Vader näiteks järsku või siis enda poolt mingi hero. Okay. Et ma olen seda mänginud umbes nüüd juba mingisugune noh, üle 10 tunni veits või niimoodi, aga ma vist rohkem ei viitsi nagu mängida. See oli see koja see tunne, mis mul peetaga oli, et ta on nagu väga ilus ja kift, ja, aga kuidagi ta ei ole nagu mitmikmänguna mingi Battlefield või Call of Duty või ta ei ole nagu, seal ei ole nagu pikalt midagi teha. Ja ongi, et midagi ei ole nagu halvasti ka, et on väga ilus ja kõik. Sa üsna kiiresti saad mingi max leveli täis ja kõik unlockid ja... Jah, ja see unlockimine, see ei ole nagu eriti lõbus kuidagi, et need mis asjad sul lahti tulevad, et need on nagu natuke võimsam versioon sellest blasterist või natuke kiirem variant, et sul ei ole nagu midagi kuidagi nagu ägedat või seda... Mingi taktikaline erinevus on ju ka erinevus. No natukene, aga ma ei tea, mulle tundub, et see vahe on nagu nii väike, et mingid osasid relvi sa saad veel eraldi nagu upgrade'ida, aga... Aga see kuidagi ei tõmba, vaata. Mõnes mängus sa jääd nagu sellisesse loopi nagu sisse, et et äge, et ma tahan seda upgradeida või et see on mu põhirelv ja ma upgradein seda. Ja muideks, siin on, sul tegelikult on üks relv korraga ja siis on need kolm seda nii-öelda boonuskaarti, mis võivad olla ka relvad, aga võivad olla mingisugused lihtsalt power-upid. Aga põhimõtteliselt sul on see üks relv ja siis sa sellega üritad hakkama saada. Okei. Nii kaua... lainisid oma shotti. Jah, mul on esimene Akemetrit. Versioon sellest... Oota, nüüd... Ei. Kuidas need? Walkerid? Jah. AT-ST? Vist jah. Oli vist jah AT-ST. Ei, sinna kahel poolt, ühel poolt tulistati ja teisel poolt tuli Emperor Opis ja... Tegi sulle särtsu. Jah, põhimõtteliselt. Aga vaat, ma saan nagu partnerina ka spoonid, et kui kuskil on hero, siis või nagu sõike... liider, team liider tegelane, siis ma saan tema juurde spoonida, et kuna need levelid on nii suured, et siis vahest see on kasulik, et ma ei ole teisel pool levelit kui kasutama. Sa tunned ennast turvalisemalt, kui sul on partner? Jah, põhimõtteliselt küll. Partneriga kilpial telkimas. Sõjasituatsioonis ikka äge. Lahing paariline oleks vast õigem terminik. Aga ütleme, et tervikult siin mängulaade on hästi palju ja kõike nagu seda on nagu teores palju ja nad lasid just mingi tasuta DLC-id välja kõik, et kus on veel üks nagu maailm täiesti, aga see eraldi DLC-värk oli päris kallis. Ongi nagu ja kuigi ma olen tihti peale öelnud, et mitmikmängud võiks vabalt olla eraldi ilma üksikmänguta, kui ei ole seda üksikmängu, mida siia panna, aga see ei ole nagu hea näide sellest. Mina ka tunnen jubedasti, et sellel mängul võiks olla mingi ilus ja, üksikmängu. Tal on leveleid, mida sa saad üksinda mängida. No, mingi wave-based värk. See on ka, aga on mingi sisuliselt tutorialid, kus sa saad nagu natuke mingit skoori teha või sellist, aga noh, wave-based nagu horde mode, aga neid ei ole nagu ka väga lõbus mängida, sest et noh, lihtsalt kõik see samad levelid, aga lihtsalt tuleb nagu lainetena vastaseid peale. Sa oled väga nähtav praegu. Ma olen jah natuke halvasti ennast pannud. Aga Rein, selline oli Battlefront, Star Wars Battlefront siis.
kui selle saab mingi hetk odavalt kuskil, yeah. siis miks mitte, aga praegusel hetkel mina ei julge seda soovitada. Väga ilus aga. Kogu see just. Star Wars, kogu see unikaalne Star Warsi helidisain, mm-hmm. kõik see on nagu laadist tehtud, aga lihtsalt see mängu, mängitavus ise jääb natukene ja. Väheseks. Ei ole seda sisu. Mm-hmm. Okei, okay, see oli puhata mängida. Minu olen Rein ja minu kõrval Rainer. 10 minuti ülevaade, vaadake ka teisi. Ja, tšau! Tšau!